He whakangaonga pūtea atamai i oti i a rātou e whā tau ki muri, kua whai hua i te rā nei, neke atu i te 3 miriona tāra te hua. Me te aha kei te whakapau te Kotahitanga o Ngāti Whakaue i tētahi wāhanga o taua pūtea ki ngā marae e ono e whai pānga ana ki a rātou. I kōrero a Hinerangi Goodman ki te upoko o te marae o Te Papaiouru, ā, ko tōna hiahia mō taua pūtea kia whakahou ake i te āhua o te marae rongonui rawa o Te Arawa waka. He whakatikatika, he whakapaipai, he whakaora anō i tōna āhua. Koinei ngā mahi nui me ngā utu ka kōkirihia ki runga ki tēnei marae tino teitei o Te Arawa, me te whare tipuna nei a Tamatekapua, kia tū rangatira tonu ai tōna āhua i ngā wā katoa. E toru, toru pēnā wāhanga nui, ana, te tuatahi ko te, te whare tupuna, ana mahi nui i roto rā, kimi tikanga ki te whakamahana tērā whare me te waiariki. He mea, mea ora rā te waiariki, ana kei ia anō ōna ake whakaaro, you know, ana ka puta mai i tēnei wāhi ka tae neke atu ki tērā wāhi. Engari te mea nui kē, mā te āta wāriu haere i tōna āhua, rā me te mahi tahi me te kaunihera, e māmā ake ai ngā mahi ki te tiaki tika i tēnei taonga. E whakauaua rā hoki rā te noho, noho ki konei rā. E nui nā, nā uauatanga kua whakatutukingia rā, nā, kua whakanekehia te whare rā, nā, nā te waiariki, kua puta rā te waiariki raro i te whare e, i roto i ngā tau i mua nei. E 30 tau ki muri, ka hangaia te wharekai a Whakatūria, mai taua wā ki tēnei, e kaha ana ōna kaitiaki ki te awhi i a ia. Ki tō mātou wharekai, nā te mahi a te waiariki ana ka piru haere kei raro, āe, so he mea nui rā tērā mā mātou ana kia noho pai tā mātou marae rangatira nei ana i ngā taumata tika. Te mataku nui, he poka nui kei raro rā, ka taka rā te tūrihi ki roto. He mahi nui anō ka taka iho mā ngā whakatipuranga o ēnei rā, me ērā hoki kei te haere tonu ake. Ki ngā whakamārama anō mō te 100,000 tāra kua hōmai ki ngā kaitiaki o tēnei marae hei whakapaipai haere i ōna whare. Ahakoa he āwhina pai tērā, Engari e kore e tutuki ngā utu katoa. Kare e taea te whakakapi te katoa o nā mahi i roto i tērā pūtea, ā, so ka tono pūtea anō. Ka tika rā, mā te whakatipu tika i te moni, tērā ka puta ai ngā hua, hai painga mō te iwi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.